Katundu na mando wafikanso pa radio. Muli bwanji? Ndipaseni moni. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu, ku Chikwawa, muli bwanji? Kuzomba, ku Phalombe, mwadzuka bwanji? Kudowa, Kasungu, Mchinji, mwadzuka bwanji? Nkhata Bay, Salima, Nkhotakota, mwadzuka bwanji? Osayiwalanso ndipereke moni pa Ntcheu apo, makamaka pakwathu apa, pamphate apa. Mwadzuka bwanji pamenepo? Ndimakunyadirani kwambiri kwina kulikonse, dziko lathu lonseli la Malawi. Ndikamva zoti kwanuko mwadzuka bwino, ine ndimamva kukoma kwambiri pano, pamenenso tikugula sopo wa Nilima mtengo wodula kwambiri, pamene tikugula mafuta ophikira mtengo wodula kwambiri. Pamene tikugula shuga pa mtengo wodula kwambiri, kumutuma mama wa mwana kuti kagule sopo, akubwerera kuti amayi aperewera 5 kwacha. Kumpitakonso kachigawo kena kuti mwina 5 kwacha ija yapezeka, takagula, ali amayi aperewera 10 kwacha. Akamapitanso madzulo kuti a 10 kwacha ija yapezeka, tapita ukagule sopo uja ubwerese, mpomwe umumve mwana akubwereranso akuti atitu tiyenjezere 50 kwacha. Ndikumazifunsafunsa kuti aa, kodi boma la Chakwera zikukhala bwanji? Ndiye ndi imene itu nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene yabuka kwathu kuno ku Malawi. Ndikumauzidwa kuti aChakwera alemera kwambiri mu zaka 4, pamene ife akutithyola mafupa. Achakwera pano akuti ndi billionaire kwambiri mu dziko lathu lino la Malawi, pamene ife akutiphulisa msungu mmatako. Akakhala ku State House, akamayankhula, akunena kuti iyayi, ndikukuphulisani zilonda, muchira, musadandaule. Yayi, iwo akulemera, akugula manyumba, akusungisa ndalama mabanki akunja. Ati nene chilungamo, aChakwera tionjeza kwambiri, ndipo boma la Chakwera laba ndalama muno mMalawi kwambiri. Ndiye zili ndino Amalawi kuganiza mwa thinking. Koma pali ana ena opepera, ana ena oganiza modontha. Akapasidwa 2000 ni nduna, ati yayi, boma ndi lomweli. Inu, Chakwera mmene akulemerera, mmene akubera uku, mukayiona nduna ikukupasani 2000, ndalama imene achita kuba, sanatenge yawo ya salary yawo iyayi, sanatenge yawo ya mthumba mwawo iyayi. Ndani angakupaseni lero akupaseni 2000, mawa 2000, nkuja 2000? Msonkhano wina uliwonse kuti uchitike wa MCP, nkumagawa ndalama za nkhaninkhani. Ayi, nangodusa kumeneko. Koma nkhani yanga pano ndi Odya Zake Alibe Mlandu. Timafuna tinsukuluze, timpuluze, ayere. Wadya Zake Alibe Mlandu. Ndipange choncho bwanji? Kuimba kwa Katelere Ching'oma. Mwazuka bwanji? Muli pati? Mukuyendera pati? Kuimba kwa malemu kumene. Kama ndiona ndikuyenda ndi moyo, ine sumakuma bwino iweyo. Akaona anzawo atambisa zipani, sakupuma bwino amanganya ya. Mana zanga zikama ndiyendera. Akamamva zoti Nankumwa anayambisa chipani chake, Manganya sakugona tulo. Akamva zoti kumweraku kumweraku kuli chipani chakuti, amanganya sakugona tulo. Ati ayi, tiye tiyambise zipani, tiye tiyambise zipani muno kaziko kam'manja, zipani phwi. Mwaizi wakwanuko kuti amanganya ayambisa chipani, wadya zake alibe mulandu. Mwazuka bwanji? Muli pati? Mukuyendera pati? Ati kufuna kuti asokoneze mwayi wa ena ake. Amanganya chimene akufuna, anankumwa chimene akufuna ndikungofuna kusokoneza mwayi wa anthu ena ake. Zaonekeratu kuti atsogoleri akuno kwathu ku Malawi samafunanso kugonjerana ya, ndipo samafuna kuti amve kuti mwana wa ujeni zake zikumuyendera. Choyambisira chipani nthawi yokuthaitha ndi chani? Ndimafuna nimfunse Manganya, choyambisira kabungwe ka chipani, chifukwa kamene kandi kabungwe, choyambisira kabungwe kunena kuti wadya zake alibe mulandu ndi chani nthawi yakuthaitha ngati imene? Zazii, zopanda mchere. Ndiye mwaona ena ake akapamba, ena ake akapamba, ena ake athamangira kumeneko kukafuna maudindo. Ndikuyankhulatu lero, mwaona akapamba ena ake akuthamangira kwa Manganya kukafuna maudindo. Anthu akamandiyamikira ine simamva kukoma moyo muiwe chonchongaleba umangokhala dondopilo ngatakukumeka iweyoa mene kungachere kalira kubawo kuchuka kutonjani ukapangenjani iwe nthawi makobiri ata sizimakukudza iwe koma bozalo. Usamuone munthu atatola chikwama, ayi, amene uja kunena zona ndi wasatani. Ilina umaine, ilina umai, ilina umai, ati ilina umai olo utisako kakulatu saineyo saineyo sinayera kale olo utisako saineyo saineyo isayekopa ao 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 akalira bozalo. Ndiye ndimafuna ndikambe pano kunena kuti mwaona akapamba ena ake akapamba adyera nkunthiko akuthamangira kumene kukafuna maudindo. Mwaona azimayi ena ake akuthamangira kumeneko, mwaona achinyamata ena ake akuthamangira kumeneko, ati bola tinsati Manganya imweyo, bola tikangomudyera dyera basi, tikangomudyera dyera. Iwe Manganya, uganiza kuti ungakhale president wa ziko iweyo? Banja kwatulilika makoka. Chifukwa chonena kuti amanena kuti pachoka nzako pali malo. Moyo muiwe tatisima. Simwala wa vice president chifukwa chonena kuti ija ija mudakonza ija. Ife tikamangokutika iwe simakukonda timamo iwe koma choti uziwe mwaiwa wina nditsoka la wina kulira kwa iwe. Chifukwa chaketu ija budakonza ija ndi chifukwa mwala wa vice president. Teka kwa ineso. Ndiye lero mwalimba mtima, mwalimba mtima kukapangisa nsalu zanu, ndiye zoti pyu, nsalu zake zoti pyu ngati magazi. Ndimafuna ndikulangizeni Amalawi, pachene ndimakonda kulangiza. Tikadakhala nazo nzeru, ndipo tikadakhala nazo maso nkuona patali, ndipo tikadakhala nawo makutu akumvera, sitikadamusata Manganya iya, sitikadasata zipani zimene zikungoyambisidwa aziyayi. Tikadakhazikika mu zipani zimene zilipozo, ndipo tikadavotera atsogoleri amene tikuwaziwa ife kuti atsogoleri awawawa sikuti abwera ndi mtima wadyera iya, chifukwa Chifukwa tinene chilungamo pano, amanganya abwera ndi mtima wadyera. Akondwani Nankhumwa abwera ndi mtima wadyera. Sikuti abwera kunena kuti afuna kuzathandiza dziko la Malawi ya. Chimozimozinso ngati akanganya amene akulamulira lero dzikoli adabwera ndi mtima wadyera. Ndi chifukwa chake mukuona muno m'Malawi zinthu sizikuyenda bwino. Chifukwa chani? Akanganya amene akulamulira lero dzikoli adabwera ndi mtima wadyera. Akadakhala nawo maso, akadakhala nawo kuona, akadakhoza kuthandiza Amalawi. Koma chifukwa chonena kuti adabwera ndi mtima wadyera, ndi chifukwa chake lero mukumva zoti Chakwera akuti walemera kwambiri. Ife akamatiuza nkumatiuza kuti iye ndifuna kuphulitsa zithupsa kaye. Koma mwazuka bwanji? Mudadya chani dzulo? Kodi mudadya nyika kapena mudadya pherembe? Amati mpherembe kumusi uku chakwathu. Ana ndikumagwidwa ndi ng'ona chifukwa chokasaka nyika. Muli bwanji kumachinga? Chiteze chikukula bwanji ndi mvulayi? Mukaona chiteze mundamo chondo osakhapa, chifukwa fetereza chaka chinonso ndiye kulibe. Akatundu anamantho amene pa radio lomwe bambo. Mwazuka bwanji? Ndati muli pati? Mukuyendera pati? Woni wangu woni wa woni wangu kala na vyako woni wangu woni wa woni wangu kala na vyako nyamoni ana nyamoni amba baba babo. Nyimbo imene amvera Chakwera. Amba baba babo nyafuma na nyafuma amba baba babo iwe jange jago ngoni. Nyimbo imeneyi amvera Moses Kunkuyu. Nyimbo imene amvera Asamu Kawale. Nyimbo imene amvera a makamaka mkulu uja Kamajekete. Nyimbo imene amvere Chimwendo Banda, nyamata wamkulu mutu. Komanso nyimbo imeneyi amvere a Sosten Gwengwe. Kukhala ndi adi ako, kukhala ndi anzako ndi mtendere. Chonde Malawi kwina kulikonse kumene muli, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti pa 16 September osatengeka ndi zipani zimene zikungobwera kumene. Tiyeni tiyang'ane kuti kodi usogoleri umene udalipo ndi uti. Tiyeni tiyang'ane kuti kodi amene angatithandize ndi ndani. Koma mukalimbana ndi amanganya waonena kuti ati wodya zake alibe mulandu, bashopo musamale kwambiri. Oh, kugawa chimanga chuja, kugawa fetereza kuja kudali kunena kuti mufuna kuyambisa chipani, mufuna kuyambisa kabungwe. Mavuto ku Malawi aliko kaziko kakang'ono, koma zipani phwi, kupanda nzeru. Anthu ophunzira ati otchulidwa ati ma HD, akukhala ndi ma HD koma opepera. Anthu ophunzira nkumatchulidwa ma doctor koma ali oganiza mombwambwana. Anthu amadiploma, madigiri koma ali opepera. Chimakhalirawo basi nkuyang'ana kunja kudyera. Ku Malawi kuno chinakula ndi ufiti basi, kuuluka basi. Munthu nkuphunzira madigiri ndi kukhala nawo koma ali mfiti wowuluka, osafuna kumugonjera mzache, chifukwa zipani zina zitinene chilungamo, mwina nza kumpata kuuluka basi, mwina afuna azikauluka nazo kumpata zipani zinazi. Mwakanganira Amalawi ake omwewa, Amalawi ake omwewa ali kukamwa mbu ngati adya mgodowa, ali mbu kusasamba, anthu sakusambira sopo pa kaziko kakang'onong'ono. A Tanzaniyanso ndi aja abako mbali imodzi. Mukadakhala nazo nzeru kuti ndinu atsogoleri ochokera kwa Mulungu, mukadakhala nazo nzeru. Koma chifukwa chonena kuti Mulungu adakuchoserani nzeru, ndi chifukwa chake mukuoneka choncho ngati anthu ophunzira ma HD, koma muli anthu opepera, anthu ombwambwana. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni ukoko uko a Sam Kawale komanso a Seston Gwengwe kunena kuti ndalama zimene mudabesa ku butchery zija, mpaka na lero fetereza zoona osapasa Malawi iyayi. Pano chimanga madera ena chamasula, no fetereza bambo. Anthu oyipa inu, anthu okuba inu, anthu amene simukuganizira Amalawi iyayi. Ati nene chilungamo, a Sosten Gwengwe ammakwana inuyo, muli nduna inuyo a Sosten Gwengwe, mpaka na wo kukasiya ndalama ku butchery mutazigawana, mutagula maujeni, mandege, mandege akumpata kuti muzikwera ndi ananu usiku. A Sam Kawale ndiye mbuzi ya munthu, mbuli yeniyeni koma yophunzira. Pano papano fetereza kulibe, kulibiretu fetereza. Anthu mmene adangoulutsidwa mayina awo, koma kulibe fetereza inu. Aye, zona inu mmakwana inuyo, anthu a MCP mmakwana inuyo. Ndiye nduna ya zachuma nkumayendayenda mBlantyre, ati nkumafunsa anthu amukufuna kuti bajeti ya ulendo uno tipange bwanji, mutaziwa kale kuti ndalama zache mwatenga, mwagawanagawana. Lero lero muli mndandanda wa anthu olemera. Ndalama zomuona ngati muzapita nazo kumanda, muona ngati muzazitenganso mukamapitanso mbokosi muja, mukamapita mbokosi muja mukuona ngati muzatenga ndalama zizakhala zamasiye zimenezo. Ndalama zimenezo anthu ena azazikwatirira zimenezo. Mafuna ndikuuze na Chimwendo Banda kuti ndalama zimenezo anthu ena azazikwatirira zimenezo. Ndalama zimenezo ndi zasoka zimenezo, misonkho ya Malawi. Mgogo wina ali mbuko akusowa chofunda. Ndiye ndimafuna ndikuuze na Malawi kuna kulikonse kunena kuti umphawi, umphawi si wabwino. Chonde, pa 16 September tiye tikachite mwanzeru. Ndiye pali Amalawi ena amene adazolowera umphawi, kuwapasa neti kuti azikafunda ni mwana wawo, iwo akuitenga neti ija kukayigulisa chifukwa chonena kuti akuti mwana woyo ndi bouncer ku uzuzu. Ati ine mwana waine ndi bouncer ku uzuzu, samamva kuning'ina, uzuzu kamuluma eya. Mwana waine amagona usafunda, kumfunda mutu mwana waine amavunukula. Umphawi wo mukumpasa mwanayo muli inuyo. Ali mwana waine, mwana waine, mwana waine kumfunda salu amaivunukula. Autenga neti kukagulisa. Umphawi, umphawi si zinthu iya. Ndikufuna ndithandauze chani pamenepa? Mwaona mmene tikuvutikira zikoli, mwaona mmene anthu akugonera ma filling station, mwaona anthu amene akugonera kusakasaka chimanga ma ADMARC, mwaona kusowa kwa forex muno mMalawi, mwaona kunamizidwa kuti tizapasidwa fetereza osika mtengo koma osapasidwa. Ndiye pa 16 September muzikamvotera yemweyo, mkamvoteranso yemweyo. Ndiye kuzolowera umphawiko kumene ndikunenako. Ndiye iye walemeratu Chakwera, iye walemera. Ndalama zonse zimene wakhala akuba, panopa ndi billionaire kuopsa. Mabungwe achita kafukufuku, mabungwe achita kafukufuku kuti panopa billionaire muno mMalawi ndi Chakwera basi. Tikadakhala nazo nzeru sitikadakampasaso voti Chakwera ya. Koma Koma chifukwa chonena kuti Amalawi ena anangobadwa aumphawi, adazolowera kufunda matumba, kufunda masaka, akamvoteranso Chakwera chifukwa cha umphawi wawo. Chifukwa Amalawi ena ndi osauka kuchokera mu nzeru, kuchokera mmutu mwawo ndi osauka. Iwo olo asadye masiku 3, Amalawi ena samadandaula, adauzolowera umphawi basi. Kusamba opanda sopo, khunguli nkumaoneka ngati ng'azi. Ati ife umphawi amwene, ife amwene umphawi, ifefo umphawi tidauzolowera ifeyo. Tatiye tizikhala olemera mu nzeru, tizisauka kuthupi koma mu nzeru tizikhala olemera. Osakampasa Chakwera 2025 ino pa 16 September, osakamvotera Chakwera ndi nduna zake. Aba kwambiri, atenga ndalama zachuluka kwa basi. Komanso Manganya musamusatire, wayambisa ati odya zake alibe mulandu. Chonde Amalawi, chonde, ndikunenatu ndinu Amalawi ankhutukumve osamva inu, ankhakhakha osamva inu. Tionatu mukupita kumakamudikhulira, kumakamudikhulira, mulephera kuadikhulira amuna anu, kumakamudikhulira Manganya. Basi ziuno zigagaga, ziuno zigagaga m'misonkhano mwa Manganya, koma mukulephera amuna anu kuchipinda. Umphawi si zinthu, umphawi si zinthu, umphawi si zinthu iyaya. Ndapitatu ine, ndatukwana, nangolangizatu ine, nangolangiza abale anzanga. Sinatukwane munthu ine pano pa rediyo lomwe, sinatukwane. Ndapita, ndapita, ndamwera zanga ineyo. Ndimangolangiza Malawi kwina kulikonse kumeneko.